Чӑваш Республикинче инфратытӑма аталантармалли 2 миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх проект хучӗсем хатӗр. Ҫулталӑк вӗҫне тата ҫавӑн чухлӗ туса ҫитермелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗпе ӗҫлекен комитечӗ ирттернӗ ҫавра сӗтелте каларӗ. Кирек мӗнле региона е районпа хулана аталантарма та вырӑнти инфратытӑм тивӗҫлӗ шайри пулни пысӑк пӗлтерӗш йышӑнать. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче ку ыйту питӗ ҫивӗч. Инфратытӑм проекчӗсем экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнине пӗрлех ялсенчи пурнӑҫ шайне ӳстермелле. Унччен проектсем пулманни чӑрмантарса пырать. Ҫавӑнпа та эпир пӗлтӗртенпе ҫак енӗпе питӗ хастаррӑн ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пырас тесе эпир хыснара та укҫа хурса хӑвартӑмӑр. 375 миллион таранччен. Паянхи калаҫнӑ сӳтсе явнӑ инструментсем, вӗсене калас пулать ӗнтӗ, президент инициативипе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пире самаях пулӑшу. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те эпир унччен хамӑр ӗҫе паянхи ҫирӗплетнӗ программӑсене кӗрсе тивӗҫтерме шухӑшланӑ пулсассӑн, паянхи кун ҫак укҫа-тенкӗ килнипе эпир, паллах, самаях хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртсе пырса ҫынсен пурнӑҫ условийӗсене ылмаштарма пултарӑпӑр.